Sawa yewe. Sawa. muhagarare gutya tuvuge ngo amen. Hagiye kuza rero uwundi w'ubufatanye, tuvuge ngo amen. N'abakristo bose ku Imana ikomeje kutugira umwe, tuvuge ngo amen. Hallelujah. Asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Muzamure dutere hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. No. Ababishoboye muhagarare. Muhaguruke mbabwire ikintu tugiye gukora. Asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ko turabwira Imana ngo Mana wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye. Asifiwe. Hallelujah. Wibuke icyo Imana yakubwiye. Gerardine yaravuze ngo ari cyo wambwiye ndi mu nzozi ndota ngo nizeye yuko uzagikora. Hari icyo ngo wambwiye nsengera mu butayu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hari icyo ngo wambwiye ndi mu murimo wawe naho mpagaze neza mu murimo. Tuvuge ngo amen. Hallelujah. Akushabanza dushiremo kakandi tubone kujaga mu batwese. Banza ugakubitemo kakandi urakaze. Arongereze ne. Tuzamura amaboko twe. Hallelujah. Esuko abaririmbyi mwe ntimwoshima. Prezi uzi gusanga abaririmbyi batoye indi komite. Wazogera bakavuga ngo bakwereka aho wicara ngo ntabwo kituyoboye. Ariko Imana tuvuge ngo amen. Hallelujah. Asifiwe. Hallelujah. Mwongera mufata udutambaro mwese gira tugire sebeni tuzamuye twese. Tuvuge ngo amen. Hallelujah. Iyo bavuze ngo mudufate ufata agatambaro cyangwa ufata kandi kandi n'abari yabinyuma namwe birabareba ni mudufate.
asifiwe. I'm with you. Ariko se ingo mwebwe ntimwoshima. Tuvuga ngo amen. Umugabo atarakwandikira kandiko ngo nagize urundi rugo. Ushake wiyakire ko mwabaye babiri. Changwe to ela sovarede. Tuvuge ngo amen. Hallelujah.